Tiprasa kami Amchaio kawi tongkosong lukurokno tongkeshep khlainani bagai ONGC rok bom pekhagrima abo ketalko gya akhinise ungkha o unmungrok kia sungmung hinke abono abotui bom pekhagrima Tiprasa kami Amchaio shimida February talnei 4 salmariwo Belbari RD block bai khobjak Basuram kami Abaimoni kami Barochandro kami tei Bidyachandro kami ok khumri kami rok khobjaka ONGC ni bom pekhagrima ni bagai Opekha githani kamini lukurok tongkeshep kha belaino nok ringnok charge rok bebak nok ke khongbaikha obono khorang tisakebo sakno chaya hini khorok chini ni mungui naimathang thoro affair bo khlaijaka kebengo hini opati mungrot ungmani yagulo srangshalo TSF ni Vice President John Deborma TSF ni adong ronoti block officer John Rani orang ni thani koimung blai yafarka samungno mathak sukmani bagai te Jomboknagar outpost PS bo koglam shalega lukurok ni Tera mano diye Joyawi nai tongdi nok batliyo. Belbari blog ma family ka bono. Sing lukha tini niya ni so lukha. Koijona 12 jona. Ni mui case zak abongkha Basuram para. Niya area ni blog dar Belbari ar di blog ni blog ni mui. Tambai ngake sunui to je ONGC rok bomb blasting khai to explosion gas explosion khai na bagi kama keno je ar lokal bank contact man yak logo khor mangkha je ar kuno procedure krei por bike blasting khai kya ar kuma kok tong karon social security matters tong ni food security matters tong when is something blast khai tong illegally babe kuno bongni kabini bororo bai kok sungja gya kok salai no blast khai tong kya moto illegal ama hake babe borok ama bom blast khlaimia khani bagi sing video no sakatini bon intervention nangnai je am tike bom blasting khlaimani je indigenous borok Tiprasa area habai kuno boni thani information sara bon thani consent na yawino bom blast khlaimani ama illegal amon stop khlainani manangnai stop ma khlainani sakabono eta bama haken sakabo video SDM no patongnai same kabono sing abor koina musungo sana musungo joto lukunai tongnai ronoba je area bom dike brok information sara consent na yawi local area ni consent na yawi amni ke blasting like ke am illegal amno fully stop ma khlai nai tai paran borok khansama tongnai tai blast khai habnani bising habnani borok proper compensation marnai tambai kuma khotinga sungukha amon bagino sung sakabong no tini amok inquiry khlaine kaham ke nai nai bongno compensation mal nai jendo 40 puron mal nai amon sitin sarka amot same sing SDM no sapi nai tabso joroti to cholia na stop tabuk cholia stop khaija bong ni rot tamai ke amo on side to choli tongo kintu o Belbari RD block ni area bo saita bisi tongo a bisi bo ka tabuk full stop tamai ke o jani local area ni borok borok stop khaija ain bai ta joroti full stop sung tiu thana men yaw lukha koita nok Tera jak phati jak school nok Basuram JB school para JB school amo ceiling bak lai thangani khanaka half wall phati jak amo ang thai nukha gam ti rong jang amo kaisa social impact bini assessment khare na wai again sibino busa 49 nya tai aje khaimani boni area hamani boni area develop busang nai mo nai nang expect nai nang tai boni social security ni better matters song aro boni chamung food security ni matters tong jebor food security ni sawseng karon si borte kheto khaisau food khaisau aro nang bom blast khai bini impact bini effect busuk nai awno manai nai karon aro khoti khe bini aro food security matters bo mukhiting tikiting khaimang thamanu ga expect on nai ni compensation bo khlaine nang amon bagi boni consent na nango local area consent na namon saka han bagi na yawi norok na yakam explore khlaimang lak amon badama khlaine saka